Hai gengs, malam-malam enaknya makan apa ya? Nih guys, recommend banget makan nasi bebek kalau malam ya. Check it out guys. Mari kita coba, see you.